Welcome to Dan Iyaji YouTube. Talk am as e be with Apostle Alfred Uyinosa. Today topic wey you wan hear so from Apostle Alfred na married man and married woman. Na Apostle Alfred dey talk to. So make I leave you now, make you listen to Apostle Alfred. Talk am as e be. And you need to also create an environment of happiness to gist. For some family now, husband and wife don dey gist. And the man dey come for work, the woman dey go, the man is coming, the woman is going. Because money. And their children never know there for eye. Before the children wake up, mama, e don go work. Before the children wake up, papa, e don go work. Money. So now the children come grow up for nanny hand. So nanny go come dey put her character for the children body to dey grow the children. You see the problem we get for our society? So building a healthy home, oga, learn to take care of your wife. Wife, learn to take care of your husband. When we dey grow up, I know my papa, my mama get one special plate wey she give my papa food. Nobody dare touch that plate. But today, e no dey like that again. Ah, my brothers and sisters for Nigeria and for Obodo Oyibo, una good evening. We thank Baba God for the wonderful things wey e don dey do for our life. We thank God for good health, for provision of shelter. Remember say this program na Talk Am As E Be. We go dey talk am as e be, because Talk Am As E Be na altar of truth. Because the Bible says, "You shall know the truth, and the truth shall set you free." And the reason why e come be like say our society come dey scatter scatter, yaga yaga, is because say people don dey too talk lie. They no dey gree talk true again. Everybody just dey talk lie to defend themselves. Anybody wey dey look for help, e go dey talk lie. Anybody dey look for money, e go dey talk lie. Anybody wan do work, e go dey talk lie. So you come see everywhere na lie, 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 lie. Some people dey use lie dey build house. So now these things, we wan put mouth. Now we don dey put mouth, and that be the reason of this broadcast wey dey call am Talk Am As E Be. Now know say my name na Apostle Alfred, AKA No Shaking or Heal Our Land. Then my brother Akpos Akpo Wogene from Jose Republic, the man wey be say go marry next week Saturday by the grace of God, he still dey studio with us this evening. This evening we go talk about healthy marriage. We go talk about healthy marriage. Me, I don dey go 13 years now for marriage, but those wey don dey write am for my face. So na so e be. Na so e be. So we go begin to talk, we go discuss this evening and the problem, the solution. Because once the home dey good, church go dey good, and our society go dey better. Una good evening. Let us pray. Father, we say thank you for tonight's broadcast. We give you all the glory, all the honor, all adoration. Father, we thank you because there is no one like you. Lord, we ask, oh God, that you take charge over tonight's broadcast. Father, speak through us. Father, for as many homes out there that have been going through terrible chaos, Lord, we ask as they hear this message tonight, let deliverance locate such home. In the name of Jesus Christ. Father, thank you. I declare peace upon every troubled home. Lord, speak through us tonight. Let there be healing, let there be deliverance, let there be breakthrough in Jesus' name. Amen. Above all, we ask for salvation for those that have not yet come into the knowledge of Christ. Let their soul be delivered, let their soul be saved, let their family be saved. In Jesus' name. Amen. Ah, my people, I just dey happy today. Oh. Why? You know why we dey happy? Because Baba God dey our side. So abeg, before I continue, I wan quick call Oga Boss. Make we quick come greet una because e dey studio. Oga Boss, abeg come quick. Na my oga o. Oga, abeg come greet them. My people, una good evening. Una no bad now. Good evening. So, building a healthy home and the small small mistake, the small small error wey we just dey feel say no be anything, and how these things don take scatter marriage, and how these things don take bring problem come marriage. Now we wan look this evening. We go look am holistically so that you know where we from dey come and where we dey go. And we don dey talk about the role of the church to the society. And yesterday, God just carry us enter marriage. Na so we take end. This evening now, I dey inside room. He say, "Oya, go back and talk about healthy marriage." So we no dey plan anything o. Na wetin God dey tell us, na im we dey do. We no dey talk am because we wan please anybody. No, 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 no. We no dey do the broadcast say because we wan please people. No, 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 no. Na just make everybody get deliverance, make everybody dey safe, and make everybody get the right information. Because once we get the right information, e go dey very easy for us to succeed for our society. Building a healthy marriage. Number one, wetin you need to look out for for marriage na truth. Truth. That is the first foundation for marriage. Truth. Because any marriage wey dem build on the altar of lie, na problem. From the beginning to the end, na problem. Because dem go use lie take cook soup. Dem go use lie take boil water. Dem go use lie take make eba. Dem go use lie take cook rice. Dem go use lie take boil beans. But if truth dey, all those things na small, small, small thing. We no dey get problem. The first thing na truth. Before you enter any marriage, before you even say, "I wan marry," you must be a sincere person. You must be truthful. Your past life, anything you don do for life, for your old life, immediately as you dey, before you even enter the relationship, open up to the woman, open up to the man. If you get children before, I don first get five children o, I don get two children o, I get one children o. In fact, I no pay money for that. I only just give the woman belle now and run. Confess. Then for the woman, maybe you don first born for outside before you marry. Tell the man wey you wan marry now, "Ah, oh boy, I don born for outside o. The man just drove the last me, give me belle, now run leave me. So na my mama take care of the pikin o. So even the process, I still go do abortion o. Doctor say my womb, I no go fit born again o." So make you just dey truthful from the very beginning. Once you dey truthful to your man, then you go know say, okay, na so e go be. And above all, you must be Christian. You must be Christian. You must be a born again. Now, who no be Christian, e go hard for them to understand wetin I dey talk this evening, because that their way of life na lie, na lie. So even Christian, I always say they be Christian, they even come even lie pass. So na problem. But you must be a good born again. Now, a born again simply means you have been transferred from the kingdom of darkness to light. So which means you no get business with darkness. Now, as you come light, you begin to see wetin dey happen for darkness, you go dey address am. So the truth be say, we no dey talk truth to ourselves when we dey courtship. Most problem wey home dey go through today, during relationship, during courtship, dem no open up. Some na 20 years courtship, na lie all through. Dem no open up to each other. The man get secret, the woman get secret. Maybe the man get the spirit of anger, the woman get the spirit of unforgiveness. Dem go go hide am, dem no go bring am out. Immediately they just marry, all the yama yama will begin to come out. The man go say, "Ah, I no know say na so you be o." The woman go say, "Ah, I no know say na so you be o." You know why? They no open to themselves right from day one. So the first thing we must look out for na truth. We must be sincere. The other thing I also want to talk about na be the issue of genotype. Genotype. You say most people say in the name of marriage, you no go do your blood test. You no know your blood group, whether you be A, whether you be AS, whether you be SS. You just say in the name of love. Oh, you are like, yeah, yeah, oh, you say so many people today, immediately they marry, they born children, wahala. They begin to spend money to take treat pikin. You know why? They no check their blood group and their genotype. They no check am. So that's why e dey advisable, before you even do pien, go do your blood group first, do your genotype. Know the woman cell group, know your own. Once you first establish that one first, then you know say health-wise you are set. Now, no say because, yeah, I love am, you be SS, you wan go marry SS, na problem. You be AS, you wan go marry AS, na problem. You come begin dey find miracle where miracle no dey. You come begin dey do fasting and prayer, dey look for demon wey no dey responsible for the problem you dey go through. Na because say with this health part, we neglect am. We no nobody dey care in the name of love. Which kind love? Love is not blind. You open your eye. When we talk about blind, simply mean that something cover your eye. So when they say love is not blind, love, you open your eye, you dey see am. Health wise, for us not to get problem. Even for people dey get problem today for health wise, because they no go check their blood group. They no even know their genotype. So they just go marry. So before you know now, they come burst sick like fall everywhere. Problem. You say you love the man, I love the woman. Fine. Even if God tell you, in fact, God no go fit tell me yes, go marry yes. Because God no be wicked God. Na the truth be that. God no go permit SS to go marry SS. No. No, because their faith no go fit carry am. Even some of them wey use their faith enter, they are in trouble now, thereby giving God bad name. So when God show say na him be that, go and do test. Go and do test. Know the genotype of the woman. Know her God blood group. No. Na AA, AS, AA plus plus, B minus. Know all these things. But e come be say this generation, they never dey know. Na just to do the last born finish. At the end of the day, come begin to create problem for themselves and giving society problem. They begin to carry problem, they give church. So now all these things we need support to dey check as we dey enter. The first thing wey I talk na truth. So couples must be truthful to themselves. Before you enter any relationship, make you dey open up. If you don first go born pikin for outside, open up. And if you don enter or something happen, open up. Another thing wey dey destroy marriage today na secrecy. We dey talk about building a healthy home. Secrecy. Oga dey keep secret. Or mama dey keep secret. Children dey keep secret. The house come be like secret court. Secret plus secret is court. Secret court. Secret court. That house na court. Oga secret, mama secret, pikin secret, all of them secret court. Now come be like say so many marriages dey come be like secret court. No be say dem go join one confraternity o. Dem come use their own hand take establish confra for their own house. Secret, secret. Oga go dey keep secret. Mama go dey keep secret. Children go dey keep secret. Why? They no open to themselves. And for as long as they no open to themselves, and e dey affect the church too. And as e dey affect the church, na so e dey affect the society. Na so e dey affect the society. So my people, na all these things now wan make we begin dey check. Building a healthy home, we need to first of all establish the altar of truth. The second thing, we need to know our blood group, our genotype. The third thing, we need to dey open to ourselves. Make we stop this secrecy attitude. When e be say wife go dey build house, husband no go know. Husband go dey build house, wife no go know. You say you want to take her by surprise or you want to take him by surprise? No, na secret court you dey establish by yourself. By the time the man come know now, that love you, love you go just die. By the time the woman know, go say love you, that love go die. E go just die natural death. Why? Because we no open to ourselves. For as long you dey marriage, you no suppose do anything without the consent of your wife or your husband. Once you wan do anything, bring am, make e be budget, carry am come table. Two of una go discuss am. As una discuss am finish, I know say na man get the final say, but you must give priority to wetin the woman dey talk. You must give attention to the woman, because women, the way they dey think, the way God take wire them, e different from our own wiring. If you check am, God create man from dust, and God create woman from man. Yes. God create man from dust, and God create woman from man. You know say dem wey dey superior. You see am? So that's why we must dey real to ourselves. We must dey open to ourselves. Very, very important. If you dey build house, let your husband know, let your wife know. If una wan buy car, make una two of una agree on the car wey una wan buy. No forget all those Western culture wey dey destroy. No, forget am. Two of una sit down. If na Toyota Highlander 2018 model, make two of una agree on the color. Dey agree. As una agree, then una begin dey pray. E go happen. Now, if you now wan build house, get an architect. Make two of una discuss am. Then una agree. No be the one be say, wife, you no go agree with your, you no go talk with your husband. The first thing, you come go call your mama for Nigeria. You call your papa, your younger brother. Make dem go look for land for you. Your husband no dey aware. That thing, e dey scatter marriage. Your husband no even know. So you get that plan, your husband no even know. Some oga, you dey abroad, your wife no know say you dey build house. You go call your papa, call your mama, call your in-law. They dey build house for you for Nigeria. Your wife no know. That thing na witchcraft, and na im dey destroy home. And na all these things na dey cause katakata for marriages today. Building a healthy home, we must be sincere to ourselves. We must be real. Another one wey I still talk about, maybe the man come go commit fornication or adultery. Madam, if you forgive am, forgive am. Oga, you catch your wife go sleep with woman. The Bible say the only ground for divorce na maybe you catch am for adultery. Say, but if you can forgive, forgive and let go. Now, if you catch your husband, let the matter die natural death. And your guy, you catch your wife, let that matter die natural death. Give her back to Christ, for crying out loud. Yes. You no need to go carry knife. You wan kill am. Oh, you want the woman, the man come carry knife. I want to kill my wife. It's not necessary. That's why the God in us will always dey correct us. Yes. Talk am as e be. Talk am as e be. Forgive the woman and move forward. Forgive the man and move forward. And move forward. You know why? God himself is a God that forgives. And the Bible says, if God will judge iniquity, who will stand? Nobody. Nobody. I know of a man for this Benin. He go cheat on his wife for years. The wife no know. And the person come be my friend. After we talk finish, at the end of the day, I say, go and tell your wife. You know, say, go and tell your wife what has happened. He summon courage. He tell the wife, say, madam, no vex, I cheat on you. Though the woman push the man for a few days, the woman no agree with the man. At the end of the day, the woman forgive the man. As I dey talk to you now, that home, in fact, e be like heaven on earth. That's it. Like say the man no open up to the woman, the man for dey kill himself, dey put himself under bondage. Trust e no dey. But immediately the man just confess to his wife, madam, see o, abeg, I'm sorry. The woman forgive. And God begin to work on the man. Today we see the man and they happy, they enjoy marriage. Excuse me. They enjoy marriage. The woman dey enjoy marriage. So the problem which we dey get for so many marriages today na unforgiveness. No matter the sin wey the man or the woman commit, forgive and move forward. Forgive and move forward. But the problem is say most of us no wan forgive at all. Iya we were gbe, or woman ya mi ya o. No. No go down for hypertension. Ya gbe gbo a. That's why when people dey run out from marriages today, God dey vex, God dey cry. There shouldn't be room for divorce at all. Any small thing, oh, I'm leaving the marriage. No. Why you fit enter the marriage? Why you fit enter? Immediately you enter, try settle all crises. Once your side clean, your husband side clean, una come together and pray. Even if the demon they go bring am from China, e go run. But the problem be say when problem dey marriage, we no dey pray, we no dey pray together again. We go begin dey remember wetin e do us 1975. We go remember wetin the woman do 1985. We go dey gather am. So abeg, make we begin dey cultivate the character of forgiveness. Make we begin dey forgive our husband. Make we begin to learn how to forgive our wife. Anywhere error from come, make we let go. Quick, quick. So many women today dey get cancer, hypertension because of unforgiveness. And so many men dey die today of hypertension, heart attack. Why? Because of unforgiveness. Make I tell you, unforgiveness is like a man who drank poison, waiting for his brother or neighbor to die. No be na you go die, because na you dey carry the burden for inside your body. So let go. No matter wetin your husband don do, no matter wetin your wife don do, let go. You know why? If una no let go, your children, their children go dey grow up with that mentality. That's why you see so many children today, they no dey gree listen to their papa or their mama. You know why? They copy am from the house. Because they dey see the mama wey dey shout to her papa. So they come think say na normal thing. And the men, the boys wey dey inside, they dey see the way their papa dey shout on their mama. So they go say na normal thing. So they come say it is normal. The next thing, they begin dey bully themselves, dey fight themselves. So my people, as I dey talk now, make una begin dey put light for this matter. Because if home no dey healthy, the church can never be healthy, and the society will never be healthy. And another thing wey still dey happen today, Failure to correct your children. So many mothers today no dey gree correct their children. So many fathers today no dey gree correct their children, and e dey cause problem for our society. When the children dey do bad, the Bible say the rod of correction, cane, na rod, I call it rod of correction according to the Bible. If you spare the rod, you spoil the child. If you withhold the rod, you will spoil the child. And the child you refuse to correct today will send you to prison. Yes. So, don't beat my child, don't beat my child, don't beat my child. You dey create problem for yourself. Beating is not all about you use cane flog everybody. No. You can beat with your mouth. Correction with your mouth. If you no hear, carry cane under him leg. Uviane. Uviane. Or you open the bum bum, give am three. Twa twa. Yeah, correct. But most parents no dey gree correct their children. So the thing, the children come grow up like that, thinking say na normal, normal. Yes, normal. That's why children can tell their mommy say, "Mommy, get out, man. Error." Try for Nigeria, slap na you go get. Even those of you in Nigeria don even dey spoil their children. Why dem dey copy Western world? You no buy phone for your pikin. E dey come as e come with Android phone, you no go ask am where for see money. You no go ask am where for see the phone. You know say the shirt wey your pikin wear comot for house na brown. When e dey come back, e come with green. You no ask am say, "My pikin, where you for see this shirt?" You no go ask. That's why cultism come dey grow every day for Benin now. Why? Egbomi meme. Egbeme. You no dey gree correct children again. Then they come say vagabond and bastard come full society. Why? Because nobody wan correct their children again. And all these things dey destroy marriage. For us to build a healthy home, we must be real to ourselves. Talk am as e be. And you need to also create an environment of happiness to gist. For some family now, husband and wife don dey gist. And the man dey come for work, the woman dey go, the man is coming, the woman is going. Because money. And their children never know dem for eye. Before the children wake up, mama, e don go work. Before the children wake up, papa, e don go work. Money. So now, the children come grow up for nanny hand. So nanny go come dey put her character for the children body till they grow the children. You see the problem we get for our society? So building a healthy home, oga, learn to take care of your wife. Wife, learn to take care of your husband. When we dey grow up, I know my papa, my mama get one special plate wey she give my papa food. Nobody dare touch that plate. But today, e no dey like that again. E no dey like that again. Western, is it civilization? No. Civilization did not come to destroy our traditional culture. No. No. And when the woman go bring the food, e go kneel down. Iname, if I ready ne, are you ready to eat? As the man dey eat, the woman go sit down dey look am. E go dey count am. Ikpio, ikpio. E go say, "Wa be ya?" You reach out and oya nyonyo. Oya nyonyo. And you see now, e dey peel happy o. That kind level. But today, no. Husband, once you come for work, your food is ready. We enter kitchen. Wife go dey do husband. They only gist. Or in a military camp. Some women, when by the time they comot for house, they dey happy. By the time they come back, another problem. Mo pick this call. Hello. Good evening, sir. Yeah, good evening. Good evening, sir. Domo, sir. It's Baba Domo. Are you following us on live video now? Ah, yes, sir. Yes, sir. At least, in fact, I'm getting results. Oh, yeah, make your contribution. I'm getting results, sir. Make your contribution for today. Yeah, the Lord is working. Amen. Thank you, thank you so much, sir. Thank you, sir. Oh, thank God. Oh, thank God. Thank you so much, Baba. Oh, thank you, sir. Thank God. Then. I hope say I want you one question. When last you buy gift? All right, sir. When last you buy gift give your wife? Hello, sir. When last you buy gift give your wife? Okay, gift? Yes. E don tey small, Baba o. E don tey. You need deliverance now. You need deliverance. Okay. That's one. Then two, you know the size of your wife brassiere and pants? You wan touch am? Sir. Oh yeah. I should buy a gift. What? Do you know the size of your wife brassiere and pants? Do you know her size? Your wife? No, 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 no. Eh? Wait, for how many years you don marry now? A year plus. A year plus. Oh yeah, I wan give you assignment now. Go and find out Okay, sir. the size of your wife brassiere and pants. Go and find out the size. Make sure you buy am for am. All right, sir. Then two, then number two assignment. Thank you, sir. Go, wetin your wife like pass? Which kind food? Wetin be her best food? Our best food? Yes. I know for soup, the area of soup na ogbono. Then if na chewing, na jollof rice. Okay. When last you buy jollof rice give your wife? All right, sir. All right, sir. All right. Go and be thinking Thank you, sir. God bless. Amen. So my people, that's what they be. Head the home. Talk am as e be. You know, talk am as e be. So know all these little little things. Buy gift. Buy, it can be sweet. You buy sweet, head the home. And make una just sit down, relax. Make una just dey gist. But some women, when they comot for house, they go happy well well for outside. They go laugh today, ka ka kyo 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 ka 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 ka. By the time they reach out, they come screw face like Ayamatanga, like Idi Amin of Uganda. They only gree laugh with their husband. They only gree laugh with their children. But when they just comot for house, poof, they begin to laugh. Kapo, they go talk, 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 talk. When they come out, come be like Idi Amin of Uganda. No, so no be so. You wan kill yourself, so no be so. So make your home lovely. You know, you make am dey lovely. Create a romantic atmosphere. Make the place dey cool and calm. See, make I tell you, you know wetin dey drive man for home? Whole house wey dey hot, the man no dey fit stay. Once house don dey hot, the man no go fit stay. E no get as e be. Even if you good for bed, forget am. Your home, make am lovely. Now, oga, your room, you can change the setting of your room. You can change the color. Maybe this color don too dey there for, see carpenter, change the color. You know, they rearrange your bed. Maybe the head dey window side, next tomorrow turn am. Life is all about change. Change is constant. You understand? Just change according side. But that's just, ah, we fear with it, we fear with it. All these things dey bring excitement. Now your curtain. Some women, if you enter their curtain, that curtain don dey there since 1985. In fact, the last time they even wash am na 10 years ago. Curtain just dey window. So tey cobweb dey hide. You know say witches and wizards dey like cobweb well well. They come dey hide for inside. They begin to manipulate our torment. So take care, change your room setting, make it homely, make it inviting. You setting once your husband come house, you wan stay inside room. You don't want go parlor. You know, the room is cool, calm. Then maybe you wan go put one red bulb, put red bulb or green and white bulb. You know, it's that kind of level. You know, green and white bulb, very important. But then enter, ah, you make, ah, you know, the atmosphere go calm. Maybe you get money to put AC. It's just go look for fine perfume. So as you dey enter, ah, LOVE, go just catch am, pa! If you wan call, if you no fit call them before, you just dey free. Na so e still be. So oga, make your home homely. So mama, make your home inviting. So before that, our home be like military camp. Once you dey come room, your bra, e dey hanger, Your pant, e dey bathroom, everything, wrapper, yigi yaga yaga. The man na trouser wey dey pull, e dey on top of chair, shirt, e dey. No, make your room, make your house conducive. Learn how to manage things. Like me, I grew up for polygamous family house, eight children, one room. So I don't know, they don't teach us. I don't know how to iron. I got to learn how to iron. At times I boss, I go even, I say, "I boss, because me iron no." Go say, the one of you, I take care, go give dry cleaner, make una see me iron now. Talk am as e be. Because na the whole take grow. Because eight of us, we dey one room. How dey we dey? Wash and wear. Our wash, our cow, you are. But as you don marry, God come give me better wife. When you come, she come dey try to tame me. You say, "Oga, no. Oga like this. Oga like this." Say, "Yes, ma. Yes, ma." At times, I will say, "Sha, hey, wait, wait, wait." You know that man wan come out. No be so. Calm down. Abeg, make I invite Oga Boss, make he put mouth for this matter. Oga, come put mouth for this matter. Begin to bring out all the Bible verse. My people, una good evening again. You see, each time we dey talk about family, God dey happy. Yes, I tell you, each time we dey talk about family, God dey happy. The first thing wey God create, after e don create animal, create fish, na family, no be church. Yes, na family. To tell you say, when God create family, Adam and Eve, the first thing wey say wey dem cleave to themselves. Yes. So any family wey dey cleave to themselves, that be the family wey God dey come dey fellowship with. That, you are very correct. Yes. Every family wey the wife dey obey the husband totally, No be half o. That be the family wey go fit stay with God. You discover say the moment Eve disobey wetin the husband tell am, fellowship with God break. So to maintain, remember say today broadcast and we dey talk to Christian o. Yes, we dey talk to Christian women. The moment Eve eat the apple like this, like this, before you know it, fellowship with God don spoil. So the first thing na wey I wan bring out na wetin Papa don talk one thing about truth. You see, when he talk that word, many things come dey come my mind again. And get something wey God drop now I wan talk about now. But first of all, make we look John 8:32. John chapter 8 verse 32. He say, "And ye shall know the truth, and the truth shall make you free." Yes. You know, the truth wey the Bible dey talk for here na Jesus. You know, Jesus say, "I'm the way, the truth, and the life." But now we dey carry am dey enter marriage. Apostle talk about secrecy. You see, trust no just dey come between husband and wife o, because the person wey you marry, you no know am before. Yes, maybe na as una just meet, some 6 months na dem marry, some 1 year. If e too tey, 5 years, 6 years, you no grow up with them. So the person just see the person, the person come begin tell you everything about themselves. You just dey accept am, dey accept am, dey accept am. But the moment you come find out say one or more of those things na lie, or e get some wey the person no tell you, before you know it, naturally, Wahala don your mind go begin dey play to many many things. Devil go come begin dey work for your mind. Say you see, say you see the woman wey you say you trust, this woman no fit sell you so. And again, some people, they don enter relationship before they marry, wey maybe the person wey they date before, e betray them. E betray them. Many of them, the girl carry their money run. Many of them, the boy promise them marriage, e no marry them. So many of them, many things they betray them before. They don see betrayal before they marry. So many people, before they trust person, e dey hard. Even the person wey they marry, even if the man na Christian, but because of that experience of the past, devil come dey bring am. You no sure say this one go still behave like that one. So their mind go come dey in two opinion. So those kind people, e dey take time before they dey trust you finish. Even if na Christian, I dey tell you, e dey take time. Trust no just dey come o. Trust dey come as a result of truth. Yes, truth. So anything wey you keep secret now, see, na be wetin the devil go use take enter the home. Take penetrate. Na him be wetin you go use. Say that breaketh the hedge, serpent will bite. Seriously. Anything wey you keep, na be wetin the devil go use. You see, truth help couple to pray for themselves because their weakness is exposed to each other. That is it. Abeg, talk again. Truth help the husband and wife to dey pray for themselves because their weakness, the two of them know am. That Truth help husband and wife to dey pray for themselves. And if you wan pray, you no go pray amiss. You don already know wetin you go pray for, for your wife. Yes. If your wife tell you say e get anger, and one day before una marry, your wife tell you say, "See o, before you meet me, I get anger issue o. I dey pray wey God help me every day o. So see am, no be say I dey lie, I get anger issue. I still dey pray, I dey trust God to help." Something, your loving wife, or you come do something, you just see your wife just react out of anger. You no go vex, "Ah, so na so you be?" No, you know why? She tell you. Yes. You see am? She tell you before. If your husband tell you say, "I no sabi wash cloth o, as I dey, if I no grow up to dey maintain room like that, I no sabi, I no dey organized." No be say maybe as you don marry the man, maybe on that wedding night, before you know it, the ring, you don throway am go bathroom. The suit na outside you for see am, you come dey vex. "Ah, which kind of tidy man be this one?" Before you know, problem don come. You know why you no go vex? Because the man tell you the truth. Yeah. I fit go on and on and on and on. You discover say anytime you open up and dem come see the same character of wetin you don talk before, the man no go go to retaliate. The man go dey sorry for you. Yes. Your husband go dey sorry for you. Ah, say, "Oh God, see my wife, so this anger still dey body," because he don already know. "See my husband, ah, so this pride still dey body," he don already know. If you tell your wife say, "See," because no be all men, no expect say na all men go sabi cook. Yeah. Yes, some people, they no, na maid na help. Some people, even if you teach them, they no sabi cook. They no sabi. If not, everybody for be plumber. Yes. Why everybody no be plumber? Why everybody no be mechanic? Because some people, they no sabi. Some people different. So when you go meet your wife now, you no sabi cook, tell her say, "Ah, my wife, see o, me, I no sabi cook o, I no sabi cook. I don try to learn, I no sabi." I get friend wey be say he try to learn for where his sister dey, he no fit cook, he no sabi, he no sabi. So those kind of people, just na to open up to your wife, say, "Ah, my wife, see o, I no sabi cook o. Ah, no expect say the day wey you come tire, you go." See, if you open up like that, the day wey your wife tire, dey come from outside, e no go dey expect food. Rather, e go buy food come from outside. Na so. Those things go dey avoid problem. E go dey avoid problem. E go dey avoid problem. On and on and on like that. If you still tell your wife say, "See, my wife, I no sabi spend money o, I dey spend money anyhow," e go good. Wait, make I use myself. No problem, sir. Talk am as e be. Me, before now, I dey spend money for, dey buy useless thing wey I no need. Even before I marry, na so so buy, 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 I no dey buy wetin I no need. I go see face cap, I wan buy. One suit, I begin, I wan buy shoe, buy, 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 buy. Now my friend come call me, see, then, Pastor Chris Osai Ugba. That time we dey compound. Now I say, "Ah, Alfred, all this thing wey you dey buy, you no need am." Na I say, "Abeg, leave am." But I, immediately when he talk am, I go think am. I come try reduce am, but e no still finish. Now when I come marry, I come still dey buy things wey I no need. Now then I come say, "Honey, you too dey spend, spend. Calm down." Now she come teach me one skill. He say, "Now, if you get 20,000, that 20,000, no put am for pocket, carry go outside." Why? Because you go share am. Because you no use how the people dey beg. You go carry the money feed, make no come sell me for house one day. Say now, if you wan comot for house, if na like 5,000, put for pocket, leave 15,000 for house. Na so my wife dey help me. Now, if I fit just dey drop money for ground, I just dey drop am, don comot. Tomorrow, I go say, "Hey, I still get this 20,000 for there o." You know why? Na she teach me. But before now, you put am for pocket, I spend, spend, I dele, dele. I just dey buy wetin I never need. Just dey buy useless things. But now, I humble myself to learn. At times, e dey painful. You know say men, they get pride. You no wan learn. But I learn am quick, quick. Now e dey help me. Now if I wan buy anything, I go send am text message or I go call am. "Eh, honey, what do we need at home now? Should we buy?" I tell am, "I go buy Maggi," say Maggi dey house. Yes. I tell am, "I go buy pepper." Say, "Who send you? Pepper dey." You see am? She go tell me, you go write am. I go call am, "Honey, I dey town, wetin I go buy?" Go say, go send me text message. "Okay, buy XYZ." Finish. By the time I buy her come, she go laugh. Me I go laugh. That's what suppose be. Oga, continue. You see wetin we dey talk now? Talk am as e be. See, Talk am as e be. So you see now, you see, 99% of the problem wey we dey get for Christian home now na because of this thing. Everybody dey pretend. Everybody dey pretend. I no wan know. I no wan make my husband know my weakness. Yeah. I no wan make my wife know my weakness. I'm spiritual. I'm spiritual. Wey dey see me say I dey spiritual. Na me be the head. I fine. I know God. I sabi speak in tongue. I sabi sing. All those ones no remain. Foul. See, truth. I don talk am before. E go make your husband get compassion on you each time that weakness dey come out. And truth go make your wife dey feel compassion for you each time you dey see that weakness. If you dey snore for bed before you marry, no go pretend. Say no, no problem, no, everything is well. Holy Spirit take over. No problem, I'm organized. Una come marry, dey that very night, come dey hear noise like generator. Ugbeme. The woman come say, "Ije, you no tell me o." You see, all this months, I hear say people don divorce because of Maclean. Say the man no press am well. Maclean. If say the man talk true, say my wife, this Maclean, na from the middle, I know how to press am o. Dem no go dey get problem. Make we pick this call. Hello, good evening. Yeah, good evening. Yeah, Thomas Abuta. Yeah, good apostle. Apostle, I greet you. Talk out to your phone. Your This is a phone. Wonderful topic. Your phone dey calling. Go ahead, sir. Okay, let me just contribute my quota because this is a wonderful topic, and I believe by the grace of God, we just have to contribute our quota. You know, first and foremost, to have a good wife is a blessing from the Lord. In Proverbs 19:14 says, "House, riches are inheritance from a father, but a prudent wife is from the Lord." That is to say, a father can give their sons an inheritance of houses or wealth, but only the Lord can give an understanding wife. And now, having an understanding wife is a blessing. You don't just find a wife. That is why the scripture says, when he presented the woman, he did not tell him how he made the woman. So it was that thing in him, that spirit in him that said, "This is my bone of my bone and flesh of my flesh. She shall be called woman." This thing happens to be the same thing with the men and the women. Each and every man is made for a woman, and woman is made for a man. But they are different kinds. When you see your own, the one that is being destined for you, the one that God has prepared for you, because the scripture says, "He will order your step," because that thing in your heart, when the nature comes, he will tell you, then he will order your step. So when you find a good wife, your home will be successful because you will not have anything secret in your mind. I'm speaking today by the grace of God. Those that know me then, not only because of my profession, but when I saw my wife, because when I was dating, I advise men, before you get married, you have to date different type of girls, so that you will know the kind one that will be that one that have been destined for you. What am I saying is this? When I see the one that I know that this one is mine, nobody tells me, it is my spirit, and I open up. That was when you started by the truth. I said, "Listen, as I'm talking to you now, I have four girlfriends, but not that I have anything serious. But now, if you agree with me, I will put my house in order." But then that, I'm a nice person. I can't just tell them, "Go, go, go, go." But because I know that I want to settle down, my way changed, my life changed. You understand me? They themselves begin to leave me. I begin to live in a life that they could not comprehend. But she stayed. Wonderful. But I thank God Almighty that today I'm happy because there is nothing she can keep for me as a secret, and there is nothing I can take for her as a secret. Wonderful. But listen, it is a prayer for a man. It's a prayer for every child. It is prayer that a mom pray for their son and their daughter. to find a good wife, to find a good husband, because the wife must see the man as a father, and the man must see his wife as a mother. That is the only way both of them can build a healthy home. Thank you, sir. And above all, it is God that will bring those two partners together, that no man will separate. That is my contribution. Wait, don't go yet. Don't go yet. Don't go yet. I want to ask you two questions. Hey, I want to ask you two questions. Hey, Bao, two questions. Two questions. Can I ask you two questions? Ask me. Number one, Ask me. Do you know the size of your wife brassiere and pants? Do you know her size? Yeah, listen, by the grace of God, I'm not bragging. I will be truthful. That one of brassiere, I don't know. You don't know. But the one of her pants, I know. You try. You try. I'm the one. I'm the one dressing her. Since she came into my life, I'm the one dressing her to my taste. Good. Because I know who I am by profession. Good. I'm the one dressing her to my taste. Good. Her size of jeans is 42. When she put on weight, it's 42. When she reduced her weight, I used to give her 41. Good. Then the size of her shoe, I'm the one buying shoe because I buy to my taste, and she will love it. So, her size of her shoe is big 41. You understand me? Big 41. And her pants is L. I used to buy L. So all those things are nothing for me because I know that I derive joy. Good. That is when you are saying all these things, I'll be laughing over here because what you are saying is true. Because some of men, some of all the men, we are doing the same. Okay. You understand me? Question number. It's working for us. I give you. What you mean? Question number two. When last did you buy sanitary pad for your wife? Question number two. When last did you buy your wife sanitary pad? When last? Pad? Yes. Listen, I will not lie. Like when it comes to pad, you understand me? I don't buy. Go and buy now. Start it now. But I know that whenever we go out, she can see say she's picking up these things. Okay. And I'll be seeing her there. Yeah. You understand me? So may you start. But I won't go personally. I won't go personally to buy. Start it now. Start it now. But anytime we go out together, she need it, she pick it up. Start it now. Yeah. Start it now. Go and know the size of her brassiere and start buying pad now. God bless you. Don't worry. That one of brassiere, no worry. We know everything now. I'm also no shaking. I hear you. All right. Na so e dey be. Talk am as e be. Operation No Secret. Our time. We talk and get one matter wey wan bring come out. No, talk, talk, talk. Wait, talk. Give me permission. Talk. You see. Now use that last one take wrap up. Na that one na be the ogbonge. Things dey many o. Ma bring another point. This one na, you don leave your parents, your wife or your husband. Your first family now na the person wey you marry. This thing na dey cause another problem for home, wey make many home no dey get healthy home again. The Bible says in the book of Mark, chapter 10, verse 7, "For this cause shall a man leave his father and mother and cleave to his wife." No be only the man dey cleave to his wife, but the wife dey cleave to the man. Wetin don cleave be like magnet. If magnet gum, you dey fit remove am? E don gum, don dey go anywhere. Meaning say no matter the issue, una go settle am for there. Settle am. No matter wetin dey happen, una go settle am for there. Yes. So no dey bring your family always dey come dey interfere for your marriage. For your marriage. You know why? Because when una go don settle matter, your family go dey use wetin happen against either the man or the woman. Oh God, you are in the spirit. You don comot for your husband, your papa house. You don comot for your mama house. You don cleave to your wife. You don cleave to your husband. So your first family now na him, na her, no be outside. If you wan do anything, eh? If you wan do anything, the first thing wey you go do, if you wan give anybody money, the first person wey you go give money, no be say na so you too good, you go give outside and your wife dey, na say you dey complain. No. So una take this point very, very seriously. You see, this one no be point wey I just see for the Bible, na things wey God train me about marriage years ago. Yes. Despite the fact say I no marry then, but God don dey train me small small. No be say I go any seminar teach am, no. The Holy Spirit na just dey teach me as I dey talk to am. No, sir, you know wetin dey pain me? Before they marry, they attend all the seminar. They read all the his book. Immediately they marry, everything they go learn for seminar, they go throw am for pit toilet. All the thing they read for book, they go throw am for pit toilet. Oh, I beg. You see, the next one is that the husband and wife must see themselves as one, as I don talk before, that they can even naked themselves in front of each other. Today, you go, and I no know who you dey leave your nakedness for. The woman go wan dress. The woman go wan dress, eh? E go naked for inside room, go go hide, lock door, kpu. The husband dey room, e go hide, enter bathroom, lock door, kpu. Go say the husband no see me. Wetin you dey hide for? Wetin? Oh, NEPA don take light o. Quick go put fuel for gen. Na no be devil o, na fuel finish for gen. Oya, go put fuel for gen. Na so e dey be. Yeah, na so e dey be. So, my people, before you go put fuel for gen, make we just dey gist. Make we just dey gist dey go. So, you see the matter wey Oga Boss make come out now. You see say the woman go run enter bathroom, e go dey hide. Then e don marry o. E don marry o. E go dey hide. Make husband no see nakedness. E wan go dress, problem. Then if the man wan dress, the man come go hide for one place. Make the wife no know. They don't see wetin dey dress. Thank you, you do well. Na so e dey be o. Na Nigeria, na fuel finish for generator, no be devil. Make I use my lamp. Yeah, na so e dey be, na so e dey be. Na this one even bright pass. Na this one even bright pass. You know say, the woman come run enter one room, bathroom, carry towel, cover her body, make your husband no see nakedness. The Bible said that they were both naked and they were not ashamed. They were both naked, they were not ashamed. So me, I no come know where all this problem for dey come. Husband and wife go dey the same room. The woman wan dress, go run go bathroom, go dress. Which be there is something she dey hide wey the man never know. The Bible said, "And the two shall become one." They were both naked. They were not ashamed. So me, I no understand now. Me, I no come understand. So this area make we put mouth and e dey destroy marriage. And before our boss come, make I talk another thing wey dey destroy marriage na sex. Sex dey destroy home. When the man go dey turn on, the woman go say e dey turn in. Problem. Wahala. That one alone go dey destroy the marriage. Problem. And the best time to really have sex is in the morning. In the morning with your wife, your husband, in the morning. Because that day, everything about you will be bright. You are calm. You are happy. You are joyous. I believe that I talk to mature mind. In the morning. You make love in the morning. Yeah, it's the best time. At early hour, between 3, 4, 5, that your body don come down. So as you comot go work that day, you set everything around you go sweet. If anybody offend you, you never dey see them. Because you are calm. But the woman, problem. The man, problem. And sex, na dey destroy marriages today. E dey destroy marriage. No average man, married man, wan go outside. We must tell ourselves the truth. No average reasonable man wan go outside when the wife dey give am anytime when he want am. Hallelujah. They don on light. No be NEPA, na generator, no light. So, na so e dey be. Make I add this one join am. So, na so e dey be, my people. We go dey talk am as e be. The issue of sex na big, sex na dey cause big problem for marriage. Sex na dey cause big problem for marriage. The woman go carry leggings go dey wear. Make the man no touch am. When the man wan touch am for night, he go say, "You boka me. Don't touch me. Hey, you boka me. Don't touch me." He go remove the man hand. Problem. Like me, I used to have that challenge before. Talk am as e be. I thought I wake up, I go dey vex. Na true be that. I tell for 2 days, I no gree talk to woman. I say, "Wait, wait, wetin be this? I put money for your head now. What for so now?" Throughout that day, my day go useless. I'm telling you, me as a pastor, talk am as e be. I no be all those pastor wey dey hide, you say my own is perfect. Na lie. Na lie. I say deceive young young people so. You see, if na 2 days, 4 days, I no go dey happy. I go, "How are you?" You know, wetin dey calm the thing now? You don block everywhere. Your brain no reach, you no fit calculate well. Na the truth be that. So I go say no be food, na food. Talk am as e be, na food. Oh, jare, arieba, arieba, abu, ize, avione. Understand? See, now I tell you, because if you have a good romantic sex life, you no get problem. E come be like say na unbeliever na come know how to treat their husband, man, more than a Christian, na error. Na error. Most Christian women no do romantic. They just be like wood for bed. Good. While they just lie down, na so they lie down finish. Once you release, go. No, now. No be somebody suppose be. No worry, you marry. You no dey marry on Saturday, you know that talk. No be me wan preach. No be me wan preach. No worry. Oh God. Hello. Hello, Pastor. Please call me back. Hello, sir. We are on Facebook Live now. Do you want to contribute? Oh, no, sir. No, Call her back later. God bless you. No, what? Na me go preach on Saturday. I go fall your hand. Well, I go fall your hand. Don't worry. So, I will vex. You see, no, be like wood, like kuroko tree. Do your bend like that. Now they go there, finish. They not have been do leg up, leg down. Kitchen, bedroom, they not there. Talk am as e be. If you want your home to be sweet, be truthful. I tell say, madam, you na wood wetin? Wetin? Ah, I dey shake me. Ah. So, mama, me you see dey touch your husband say, I'm ready. No be. Sorry. No be let the man say, I'm ready. Make sure they touch. So we say, no, that if I touch you now, you know say, me like am. Na the truth be that. If you no react to, don't touch me, Joe. I lie. He happy. Some women no sabi kiss their husband, especially most Christian women. No sabi kiss. So see, they even marry. The day they, the first and last time they kiss, na the day of the wedding. No, what they come for you? Finish. Problem. So, spice up your marriage. Open up. If the man want to go to England, let him go to England and land in Japan. You have peace. E come be like say na unbeliever come know how to run marriage more than Christian. Christian knows know better. You see Christian, you see unbeliever, go tell the man, go say, ah, daddy, how are you? I'm fine. Oh, daddy, look at your cheek. But for Christian, for where go scoot friend. Welcome. Thank you. Problem. Men are baby. Treat them, they are baby. Treat, you know. So all those small small girls wey dey carry men, they no use charm. Let me see, they don't know charm, no charm. Na just care. Oh, hello, sweetie. How are you? Oh, you look down. Oh, oh. The man go start because his wife don't get time. Yeah, let it true be that. Go say, ah, boss, ah, let me make tea for you. Okay. But then the man dey cry, go say, boss, don't cry. Boss, don't cry. The wife no go tell say, don't cry. Wife go say, you cry. You tears for your eye. If you cry, you tire. My people, no be so. Be real, be open. Na true. You know, Na true. In fact, go and learn all the skill. Learn am. Understand? Learn am. So that if you come for this side, give am this side. You get, you enjoy your marriage. Na the truth be this. Na the problem wey dey get for Christian home be this. So many Christian women, when they don come to sex, prayer warrior, Holy Ghost fire, fire, na lie. Don't use prayer to cover sex when the time reach. Some of una, because you no wan make your husband touch you, you dey do fasting. God no go answer your prayer o. Apostle put match, e don be 6 o'clock. The same thing when Papa dey talk now. Na very important thing. See, your body belong to your husband and your wife. Look o, talk again, talk again. Your body belong to your husband and your wife. Period. Yes. See o, 1 Corinthians 7 verse 3 and 4. 1 Corinthians 7 verse 3 and 4. I like this translation. He said the husband should not deprive his wife of sexual intimacy, which is her right as a married woman. Nor should the wife deprive her husband. The wife had no power of her own body, but the husband. And likewise also the husband had no power of his own body, but the wife. People don't know this Bible verse again. No, don't dey read am. Okay, abeg read that again. 1 Corinthians 7. 1 Corinthians 7. Right hand. 3 and 4. 3 and 4. You know wetin I suggest? I suggest wey every home, maybe the husband, the wife no allow you touch her, or the husband dey do one kind. Write this scripture, put am for wall. Yeah, write am. Write am many up. You know say apostle say una no dey wear na pastor necklace again. Una use this one take do neck chain. Una dey wear am. You write am. So that as dem dey see am, because all this one na the word of God. If you be woman, say you dey deprive your husband your body, no be say you just dey do am against your husband o, you dey sin against wetin God don command you to do. Na so. That's why sometimes you go see some problem. The Bible say, "He that find a wife find favor." Favor suppose to dey follow the woman. No, wait, wait, you no quote am well. He that find a wife find a good thing and obtain favor. You see, the favor wey suppose to dey follow the woman na because of all this small small sin, all this small small sin. E go be like say favor no dey follow again. Problem. So you see, husband, na your wife get your body. Wife, na your husband get your body. If he knack you 2 a.m., open. Don't tell him, "I am not in the mood. Come down from the moon." They're very important. You know, there are some marriages that they get timetable. Sex timetable. Monday, sex. 3 weeks time. Wetin? Tell me why the man no dey look for small small children. Na the truth be that. So na so we wan take wrap up this message this evening. We no go talk wetin God no wan make we talk. So na so we go just take close am. Let those that have ear to hear, let them hear. Oga, permission, pray for them. I don give permission, pray. You see, one thing about marriage is that na God na command man and wife to come together. Anything wey God command, na only God go fit sustain. Na so. So above all, more still dey o, by the grace of God, we will continue tomorrow as the Spirit lead us. But abeg, trust God to build your home. You cannot build your home through your human understanding. Yes, no be money dey build home o. Yes, no be degree dey build home. For where? Yes, na God dey build home. The Bible say, "If the foundation be destroyed, what can the righteous do?" So all this small small thing wey we dey talk now, we dey see say na small small thing. Na wetin don destroy many foundation. So we trust God say, as you hear, abeg do the word wey you don hear, and God go give us healthy home in Jesus' name. Amen. Father, we thank you, we bless you, we give you praise. Thank you, Holy Spirit. Father, I pray for as many mothers, as many fathers, as many upcoming fathers and mothers that will watch this video, oh God. Father, ask, oh God, that you build their home for them. Amen. Build their home for them. Amen. The grace for the woman to play a role, amen, let it come upon her mightily. Amen. The grace and resources for the man who shall make the head to play his role, yes, let it come upon him mightily. Amen. In the name of Jesus. Amen. As many homes that have been destroyed as a result of nonchalant attitude, as a result of inability to perform their role, Father, we ask for restoration. Amen. We ask for restoration. Amen. We ask for restoration. Amen. In the name of Jesus. Amen. I decree peace into every marriages. Amen. I decree joy into every marriages. Amen. I decree love into every marriages. Amen. I decree hope into every marriages. Amen. In the name of Jesus. Amen. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Lord. Thank you, King of Glory. Amen. For in Jesus' name we are prayed. Amen. Whatever error or mistake that is fighting against your marriage this evening, by the mercy of God, let that error be corrected. Amen. Let that error be corrected in the name of Jesus. Amen. I declare peace be still in your marriage. Amen. Peace be still in your home. Any child of darkness sent to bring problem to you for whatever reason, right now, may God begin to arrest them. In the name of Jesus Christ, anyone that have been sent to snatch your husband away from you, this very season, let God, in the name of Jesus Christ. Any stranger that have been sent to invade your home this very season, let that stranger be arrested. Any woman have captured the heart of your husband this very season, I hereby release quarrel between your husband and that woman now. in the name of Jesus. And I command him to return back home in the name of Jesus Christ. And I command peace and true love to return back to your marriage. It is well with your home. Receive wisdom, receive knowledge, receive understanding to build your home in Jesus' name. Amen. My people, una do well. My name still remain Apostle Alfred Oyinosa, AKA No Shaking. My brother still dey here. At boss, at Bobogene. Now next week Saturday we dey marry. I don tell am for church. I go. That's what it be. God bless you. Una good night. Now bye bye. Now wey you don hear everything wey Apostle talk for this video, if you get anything wey you like make you add join am, put am for comment section, and this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan AIG YouTube.